Tere! Tänases miiloengus proovime ühendada geomeetriat ja füüsikat. Vaatleme, milline on ellipsi peegeldumisomadus, kuidas ellipsit üldse joonistada selle definitsiooni kohaselt ja kuidas tõestada mehaanika abil ellipsi peegeldumisomadus, ehk füüsika seaduste abil tõestada geomeetria teoreeme. Vahest olete kuulnud, et leidub selliseid salapäraseid ruume, mille ühes punktis sosistajat on väga hästi kuulata pealtkuulaja punktis. See tuleb sellest, et ruumi seinad või lagi on parasjagu ehitatud ellipsi kujuliselt. Nii et helilained, mis ühes punktist kiirguvad, peegelduvad ellipsi pinnalt või sellelt ruumi seinalt, nii et nad jõuavad salakuulaja kõrva. Ükskõik, mis suunas algselt valguskiir või täpsemini helilaine läks, peegeldub ikka salakuulajani. Sellised kaks punkti on olemas muide H-keskuses Tartus. Ja meie tänane ülesanne on tõestada, et tõepoolest kehtib siin peegeldumisseadus. Langemisnurga ja peegeldumisnurga vahel siin punktis ja igas muus punktis ka. Ja nüüd vaatame, kuidas klassikaliselt kitsekarjuse meetodil ellipsit joonistada. Aga esmalt veel ringjoon. Kuidas kitsekarjus ringjoont joonistaks? Ta paneb oma kitsele kaela keti, lööb selle ühe otsa vaiaga maasse ja laseb kitsel heina süüa sealt, kust tahab. Aga kust kitse heina saab süüa? Loomulikult kauguselt, mis on määratud keti pikkusega. Nii on defineeritud ringjoon. Kui kitsekarjus tahaks nüüd ellipsit joonistada, läheb tarvis natuke rohkem loomingulisust. Ta peab selle keti fikseerima kahe vaia vahele ja kitse omakorda väikese aasaga keti külge, nii et see aas saab liikuda mööda keti. Kui kits nüüd tahab liikuda mingis suunas, kui kaugele ta saab minna? No nii kaugele, kuni kett sirgeks venib. No näiteks selles suunas nii kaugele. Mingis muus suunas võib-olla nii kaugele. Ja huvitaval kombel niimoodi välja venitades seda fikseeritud pikkusega ketti, me defineerimegi ellipsi kujulise piirkonna. Panite tähele, kuna ketti pikkus on konstantne, tuleb siit ka välja ellipsi definitsioon. Iga punkti kaugus ellipsil, nendest kahest vaiast, ehk matemaatika keeles fookusest, need kaugused L1 ja L2, nende summa peab olema konstantne. Sest et ketti pikkus on konstantne. Ja järgnevalt me hakkame mehaanika abil tõestama seda peegeldumise omadust, et sosistaja jutt on kuulda pealtkuulaja punktis. Ehk siis siin puutujaga on nendel L1 ja L2 määratud lõigul võrdsed nurgad. Langemisnurk ja peegeldumisnurk. Aga tuleme nüüd kitsekarjuste juures tagasi füüsikasse ja vaatame, kuidas gravitatsiooni jõuab ellipsit joonistada. Selleks võtame mingisuguse plaadi, no näiteks vineeritüki. Lööme sinna sisse kaks naela, ühendame need nööriga, mille külge paneme rõnga otsa koormise. Nii et see koormis vajub nii madalale kui võimalik. Rõngas, koormis. Ja kujutage nüüd ette, et ma seda plaati keerutaksin ja iga kord märgiksin üles rõnga asukoha. No definitsiooni kohaselt need osad on, osade pikkuste summa on konstant, järelikult tuleb meil ellips. Noh, midagi sellist. Ja vaatleme nüüd seda piirkonda lähemalt mehaanika seaduste kohaselt. Kuna see punkt, see koormis on nii madalal kui võimalik, siis iga kord on see rõngas ekstremaalses asendis, see tähendab veidike vasakule või paremale nihutades, seda ei muuda kõrgust. Ehk siis selle ellipsi puutuja selles punktis on horisontaaljoon. Ja vaatame nüüd rõngale mõjuvaid jõude. Rõngale mõjub vertikaalne raskusjõud mg. Rõngale mõjub nööri pinge t ühes suunas ja sama nööri pinge peab mõjuma ka mööda teist nööri sihti. Ja olgu nüüd siin nurgad, horisontaal, sihi ja nende kahe tõmbava jõu vahel, alfa ja beta. Jõudude tasakaalu tõttu peab selle pinge horisontaalprojektsioon olema võrdne selle pinge horisontaalprojektsiooniga. Ehk siis t korda kosinus beta peab olema võrdne t korda kosinus alfa, millest saame, et alfa võrdub beta. Me oleme tõestanud mehaanikaseaduste abil ellipsi peegeldumisomaduse.